guys, hinkhe haino hai jotono ani channel o khabai lamsogo guys. Guys, tabuk khe thang tongo andra gundra no hariko. Chini lama se omo hinkhe chini rubber bagan dung, ani kumui song phaimani ta, yong hinwi bwsajwk tong ta, yong song nogo thangmani hinkhe watwi jora bo eko gari dabuk thangkha po hinkhe tisai malaya hinkhe chini lama bo khoti wngo hinkhe bai bo kisa sao po sungwi phaidi hinwi hinkhe abo khe phaijakha. Oro kono hari chwng mas mak. Driver, driver soro nungkha de. Yang bwskango kisa di. Ai bwskango de na na mana kaisa swk. Aka dori ekere bag gere ngari, bag gere ngari. Etlang ni kha. Tapor asin bus kang sulang sini. Kai ma galak. Oh, bus kang lama hamya. Koi di, koi di. Chaka koi di, chaka koi di. Oh, chaka, chaka galak. Driver, thik ase, gari, o jaga, chaka kalai kalai, ang kala, kai ma kala kabo. Abo se, abo change khaidi, abo change khaidi. Back gear than kalai di. Abo change khaidi age. Change khaidi. O jaga change khaidi. O, abo wngya. Aro dabuk jaga bo. Ni abo o jaga jaga peta peta thaka bole, peta peta thaka. Ulta back gear de, ulta de. Bokhorok kisa brand dong, brand. Tamo abo ni thaka bur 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 nang kha phan simi. Bike no di bike. Ei, u abo khura nai de buphang buphang. Te kisa abo kor nya de motor sa toroi. Suda, imo ka na, imo, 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 iro, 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 kisa se. Iro, bori le jaga. Iro, bori kisa koi, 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 gari u jani tuinai, u, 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 kok bacha. Te ki char khe nya ta. Yaro thik khe bonya bai, thik khe bonya bai. Amo ya, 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 tang, tang ni, tang ni, sa. Hake diri, hake diri. Boy sidi boy. Hake ya. Nungya, ya, tapi nungya. Yang ha, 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 ha. Hake ya, tu raja baja hindu. Gang, ko baja. Oi, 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 kuri, kuri, kuri. Kuri, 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 ang kuri, kuri. Kubaji, kubaji, kha, kubaji. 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 Ei, wngkha, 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 wngkha. Wngkha na thik. Kaya pho. Kaya pho, kaya pho. Kisa bokhorok bo dimag na nang buska. Aro hai hai sungwi tong lai bara. Habra peta peta go. Pura ses. Nala, o jaga hapjak borok se sungwi tong lai phan dui nai. Phan dui sungwi tong khainai. Borok la phaika 20-25 jon asano. Borok la, borok la phaika 20-25 jon. Tamo nung bo samai jaga. Sabro. Ase. O mane, amro khai. O thik khlai khe ta bong kha. Hani guys. Kisa o tamo sanai kisa bokhorok rok kisa brain o tong nango. Haimani bekas thangliya. Hani phan bisi sungwi tongmani borok. Kisa saka driver no tola o kisa naising di hinwi aro kisa ekdom ha dabukjak. Kisa lama no change khai khe chaka no kisa change khlainai tlang kha khe no chawan hinwi sawi bono khoi naising se change khai. Pura se hachu. Ang Cherai rokno kwlangwi se joto no khe nokni. Bazar hati tuphaijak kho. Ma songjak bunai, no khe phano kwrwi. Selai bo yokya. जिंदगी क्या है? जीवन क्या है? जिंदगी ये है, जीवन ये है कि सुबह में नींद से उठकर काम काज करो, खाना बनाओ, खाओ, फिर से काम में लग जाओ, फिर से शाम में आकर घर में फिर से खाना बनाओ, फिर से खाओ, सो जाओ, फिर सुबह में उठकर फिर से वही काम काज करो। यूं ही कट जाएगा जीवन, इसी का नाम है जीवन। जब तक सांस रहेगा तब तक यूं ही चलता रहेगा, तो इसी का नाम है जीवन। जीना इसी का नाम है। दुनिया में आकर क्या करना है? सिर्फ यही, काम काज करो, मेहनत करो, पैसा कमाओ, खाओ पियो, ऐश करो, नाम रोशन करो। इसी का नाम है जीवन। बोरिंग हो चुकी हूँ। रोज रोज वही काम काज, वही काम काज, वही खाना, वही खाना बनाना। तो दुनिया में आएगा तो ये काम काज करना ही पड़ेगा, यही मनुष्यों की काम काज है। Oh. Dada no chepek chepek khalui rwo. Haba. Dada suna. Eh, babla. Gan rok se nokho se o. Kisa rwchabwi khna rwando dol rok. Lachiya rok ta hinbai de khorang rok bo hamya. But rwchapnani rok sok tongo se. Lengphuru rok phano rwchabwi rok tong sai sai jongno. Tamni sanai kha. Udaharon do kaisa example. O jorayo nangno sadiani twmangnai. Jehana thasing bo nono no nugo, nono no ang hamjago. Oh, mane tam sam guys, je jana phan thangdi, kamle ma khainai no. Kam khayawi yokya duniya o phaikha hinkhe ma bo ma khainai, ma bo ma chanai, khaikhe se ma chanai, hinkhe tabuk songkhe se ma chawano, songya khe ma chaya na ari. Hinkhe aro 1 kg chicken tubujak, pork, pork, hinkhe tini khe songnai pork, pork bai mai chalaisinai wak bahan bai, hinkhe nogo khe phano kwrwi, ang no tabuk ma swnamwi songjaknai, hinkhe. Hinkhe tabuk khe moso hului tongo, video rok khai phunukmaliya. Hinkhe guys, moso hului tongphaikha, moso rok ta, hinkhe ang khe besi sepegwi maya. Ko aswk, aswk rok tei sepek makha, ani sak aswk phan kwrwi. Hinkhe besi somoi nai sepek kha, hinkhe sepek makha mo. But ang aswk maya guys, sepegwi maya hai se, jemon khaikha ko. Hinkhe moso bara makha saimaya, mangso kg kaisa ba. Hinkhe ko. Kalai bo swi baksa rikha. Bwkha thok thok besi riman chakla mui buphang besi. Aswk no rwnai besi thok no thangna bo. Hinkhe chicken no kisa fry khaina khe se chakhamu nani mote. Hinkhe aswk tong kisa fry ni khaina hinai thok buphang rang no. Hinkhe kisa fry khaina hinai rikha. Guys, hinkhe rikha elachi kisa, darchini kwrwi suro elachi simi. Hinkhe elachi hinkhe motom ma bagwi rwo. Hinkhe hai khe songo, thok tam khai song thobai di, bai kisa khe thok. Hinkhe ang khe hai khe songwi thokjago. Hinkhe elachi fry wngma pore hinkhe riri on piyaj. Kisa molto. Kaisa oro joto mosola rinani khe ekloge. Omo to huljak, omo hwnkhe jira, dhania, moso gura tei salt dibro. Ekloge rikha. Guys, mosola bajima pore hwnkhe rikha ani mangso bai alu, tei piyaj kisa rijak rawi nai. Guys, hwnkhe 6-7 minute songma pore hwnkhe ko. Ikono asini tamwi tongkha. Ekdom hor kom khe songwi tongo, ang ko thok tem tem khe nokha saka nahari. Hor sa sa khe riliya khamwi thang hinai. Hwnkhe aste aste khe hor rokom khe ri songkha khe mui rok belai thogo, mojo thas khe. Aswk khe thas khe mojo sani mojoya. Hwnkhe ani mwnai bihik khe kare khichunai bai, kare khichunai bai hinwi tongo. Hwnkhe omo tei bwtwi rok nangliya nahari. Bini thok nasuk nohorkha nahari. Ang to thok kom se use khlai muiyo, tarpore aswk thok nohorkha nahari. Abono tabuk khe som simi chwrai naisinai, mui to mungkha no. Hwnkhe sono chwrai naikha ta, alu to mungkha no, tokhono kisa nono phunukha ta. Bwswk mungkha. Eko nahari thas khe mwchang nahari alu. Hwnkhe som chwrai naikha na. Hwnkhe guys, bwkhwnai rok thangna thwna hari kha, sanja o watwi phaikha. Hwnkhe musuk rok, wak rok, watwi bising bising no atkasa sek sek phai tongo, atkasa bari thangkha ta, hwnkhe musuk rok ma khaka khaijak khaijagwi. Hwnkhe ama to yang phai maliya tini, hwnkhe ekdom horo phaikha, hwnkhe wak rok ada rikha watwi bising bising. Hwnkhe bokhorok sijak hwnkhe khini danjak. Hwnkhe guys, tabuk oro ani mui mungkha, hwnkhe tabuk khe oro aswk risinai doina belai kotor. Tabuk doina belai rok kwrwi ba, bagwi doina belai kotor rwnai ta. Tamo songya khainsa? Pork, pork hinsa. Nwng bai kha ba? Pork, ya, pig. Meat eating hinwi singya ta. Hindi sata. Ya, ya, ya. Eating, eating rok. Amo Hindi sajaya khe kasa. Tik suti maliya. Office phaijak no kisa rohoran. Ano to salong no barai ta kata sajak abo bo. Tam sanai Hindi rok maya pho, hingke English ma de kesang bahano. Eating, eating rok sing pho. Going, going rok nai. Bro, bro, phainai. Ang khe kisa bo haino, jotono kisa bagwi rok chanani kisa sok tongo, hingke ani nogo notun meherman phaijak, otithi, bara tongnai, hingke rihoka kisa mui, chicken mui songmani, chicken pho pork, wak bahan. Oh, hajiba. Guys, hingke ko tao kisa lanai tongo mai honni. Pork. Hingke kucha. Chalai sinai, bisi kono saliya. Aha. Rwngjak na, rwngjak, ekre tong jakha. Tamo nang sela go rwngya hingke. Aha. Tale sao sikol hamya te. Ini khuluk mai kan, oh, nogo semut mat khulai jana kya. Ang te hamjakya, ang te hamjago. Normal hinde. Saka khuludi, tamo ni hawa haiya nong, abo nya khu. As, bhai. Angka, angka, kini. Beba ano thi, buskara. Good morning, guys. Jotono phung kaham. Jotoro kosor jak. Hingke guys, tini khe chwng thang laijaknai para o. Ani bo dada sama hai nokha, gari bwskango kisa kokni kulum hai nokha. Tabuk khe eko thang laijaknai mano kisa, miya phaijak liya, miya khe mane salo phaijak liya, horo simi phai thulaijakha, hingke horo ayang ang mairok chapaikha, hingke nogo thang jakya, hingke tabuk khe eko manwi rokno omo no aswk ri bai khe jaga o. Tarpore brush rok khai cha rwna. Tabuk khe eko mano samungwi nai rwkha na jaga o. Miya hinkhe yang kwbang khlai maliya. Nok bising thang baikha, tabuk khe baireni, baire bo aswk kheno moila wngkha, miya bwskango samung bo tangkha bagwi, hinkhe tabuk khe kisa baireni sap sapai khai gana. Tini khe denta dalok chanai, hinkhe tabuk khe kisa baire, denta simi thokjakya ang, hinkhe dalok rok ta kisa mix kaisa khe thokjago, hinkhe tabuk khe kisa naigana, deraso rok mara man, hinkhe ani babu mwkhwtwng kai kwlangmani, ani babu khe belai no kwsarang se, nahade abo se ko gate soi rok langliya hinkhe ba. Bebak masing kaibai mansa thumpra thumpra nahade. Belai kosto nangkha, aswk babu kai kwlangjakmani baireni bwswk tubui nai. Na tin thainai jat phu. Aswk thumpra thumpra jotono hin. Thaikhe khe line line bwswk naithok jak hamu. Ses. Gate rok tei sobai gajak gana hari. Thanai rok nokhnai rok tei gate rok se kwlangya. Gana hari oro jinga thaijak. Jinga tongo. Thaisa. Iko. Tei kangrok bo tongo. Hai khe asugwi tei asan babu. Belai no kwsarang se. Kwsarang hinkhe no mairok ma chao. Sela rok mai ma chaya kono de. Kangrok khagwi nagra na ani babu ni. Nogo kwrwi ani babu hinkhe. Oro mwnwi tongjak. Ei. Iko yang khe deraso, obono ang puila haiphuru, mane, swkang haiphuru ta tangmani kosoi rok chengra rwmani, tei chengra kwrwi tongkha khe ang bo tei kisa riklangna muchungmani, o aro rijak, hingke thai tongkha na hai thas khe guys, ko. Ko. Nokle tongo thas khe no kaisa ko. Nokni borok rok si khasiya. Babu masa phaikha khe tei lelajakya, para para tangjago yang yang. Sabo chana bagwi, bo chana bagwi ya bwle. Bwsa rok chana bagwi si khai tangjago. Ko bihik bwsa chathang hinwi. Hamjwk sajla chathang hinwi. Kai kwlang khamani bagwi. Haske tangwi rok tonani rwngya gajak. Bura khai thangani khagwi pai benang. Bolong kisa khai tong khai ko. Sap khlai rwkha tei bwsa khamo. Uff. Koyang thaisa tongkhu. Kosoi rok thaika khe bwswk thokamo dalok chanani kosoi rok obtwi hai rok mix khainai. Hinkhe nono kisa phunukgana bwswk mwkhwtwng mankha. Pukhri. Oi, pukhri hai khe bo pukhri obo. Tangjago dula mala khaina babu. Gana rok hogo. Babu nok rok hokhe nok pila le naithok tongo. Ui, kwlai thangkha. Oh, tamsa kwlai bai khe norok. Guys, ani babu ni mwkhwtwng. Kisa misa mwkhwtwng kaina nang hai da guys. Nok rok tong hangke, para rok tong hangke. Town ni borok rok se sat sak rok tongmani bwswk mwkhwtwng khlai chabaiya. Chini para ni borok para tongwi bo khlai chini ang jak. Tono hari mo ang no changa rwo, tei changa maliya. To hakhe ri khamo tei kisa swk ani bo time kwrwi phaikha hinkhe ani bo kam tongo yang yang khachijak ang phano. Ang tabuk daluk songnai deros bai. Oi, deros pho denta bai. Khiklai jeng tongma bhai chana chikon chikon wngna. Koi dekhi? O to boro boro ni polti jagor mono hoi. Polti saser, saser mono hoi. Are na. Saser eto boro ki, ida to khawani jai hon na phalai o. Eto na phalai khawani jai direct. Boro eta koto boro oibo puskuri moja. Eta. Boro eta, eta polti jagor oibo. Eta baccha dibini? Iro bo seta bo. Soi soi narikha. O hamya rok tongo ro. Oi. Guys, kono hari. Jako na bai kha. Haya no. 600 taka keji khai pukhir phiyok nai pho. Hingke kosto nargis ano masa ano jongse. Tei bwswk batma nai samiya mo rok le samiya. To phra o jongni oron domani asa asa kotor. Utha utha tatar morbo tatar utha. Utha phra tatar. Morbo pusil phra to. Sana hamu to, hamu. Ai, sarok, sarok. Ai, sarok, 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 sarok. Ira hamu se. Ari, satu sare nai se khai bo bole. Ai, pukul khilai nai bo sa nai so. Bosi buji manjai, bosi khilai nai munjang khiri wana hade. Sari ya seng na. Khilai phai. Ta sari ni khilai phai na hade. Stop kha no phaijak, baraita tongnai kwrwi soni, tophu lachio abo gana hinkhe, nok tongjak eba twi tukumani twi rok harok muthupjak tongkha harok o gana hinkhe ayang o kitchen ni basin ni pipe bo muthupjak tongkha hinkhe abo bo horo tamo nai horo nokhorwi nai da rok bai thikai nakha bo hinkhe abo naina phaimani ani bwsa naidi mano naiya. Omo tabuk kisa misa thik khlai kwlangno. Omo pura ha ha bai tongo hari. Ani bwsai naidi hwnba je naiya bo. Mane kisa kisa nokhorwi tongo ta kintu ha muthoi tongma kha. Yang twi, yang twi, yang twi aswk. Ekta de, swtwi rw. Muthumani, sibro haban hinai. Na hakhe ni manchor kisa se. Hakhe de, pura lang lang sibro habano, dadi. Lang ya. Yang twi kaya se idri wan bas kante. Kola kola. Oma hai nyaho jongana. Ko hai rota. Mati hai nyaho jongana roti bo. Ah, ya hai ni no. Sibro hama kai risk tong. Garam le. Ni ni. Aba hai nyaho jong. Moja ya. Ini boda bithi rikha. Ha? Nung ro bithi rikha. Ha re nung te mokol ya ko bonyo. Ang face ko black. Guys, tao khe chwng chini nogo phaijak, nok rok sak phai tongo nahani ko. Ani ama song, ani mwnai song, oro rogo no ani uthani kwlai kha ta. Bol rok phek ogo, ali rok khiklai kha. Jete pete, hinkhe ani nogo tabuk borok kwtal phaijak, nok bara ri rikha. Borok kwtal mane chini ekdom kwtal no, chini Tripura ni baire. Hingke ani YouTube, Nagaland ni pho, Naga, Hindi bo maya pho, kisa kisa mano pho. Hingke nok kwrwi ba gurul phunukha. Nok kwrwi bo, hingke nok to phunukhe ang phaiya. Kotna hani lock rijak nok. O bwskang bo rijak. Ayang bwskango bo rijak nahari. Bini manwi rok tongna twk. Bini manwi rok no hingke bisingo no rik rok phwrano. Ko. Guys, ani nok rok nada naithok sabai de. Comment rok khai. Nok bising kisa bahai khe tamo ka phunuknai tongmani phunuk si ma galangna. Nanya bosong tamo ano bahai khe tamo nyaka bising twi. Nok rok tukunai rik rok phwrani kwlangjak. Tabuk khe ani mwnai bihik bo samung tangwi tongphaikha, tang hinkhe borokni bol rok o jaga o phekukmani ba hinkhe boni kumui samung tangwi tongma nugwi nai, kutuk jaga ni ginsa khe phaikha, abo khe kisa kutugo, ani bwsai khe kisa kutugo abo bagwi hinkhe tabuk samung romwi ri tongo sap khlaina bagwi nai. O jaga yo, nahari ko kapur khe kakha ta kirijagwi tongo. Khe ko muya helebwi tongo. Hai tubu mani bolong no yalai pete. Mui tura to tei kisa muya phai tubu kha. Khe mono ang aguli tlangnai, swnamwi nai. Hello guys, jotono dipor kaham. Nahari ko bwkhnai sipra para. Titi bo phaimani samung tangwi agulnai. Hingke ono hai khe jotono chabai khe bo chini bo thaichuk hingke mo ani banta nai khe bo. Chadi hinwi sao. Sayung sakhai pala bo. Hingke khoi na kha hai khe tei raliya ta sayung wa khoi jasinai. Sao sao chram hong sadu. Chama nugui nai. Hata norok kisa moso gura somsi phuru chamano kha. Iya, dua. Somsi phuru chamana. Biasa deh. Ma khui jokam na, dubo jani. Am musu tongo. Jagur mui phone aring mani. Sa sa asta sa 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 wara wisa kama kai salin sa da. Oh, kan sa khana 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 khana. Nge sap sap cham song thale. Bini mo logo maiyan chamani khana surup surup kai tong khana se. To? Nang rw bo sai nang. Khana khana ba kha. Aswk ya. Ani bohok ni chikon sa. Aswk bohok chikon ani. Bohok si bewang chikon. Chini bukhuk lo thaisa se ham khna. Ang bo akhwai ne khe kotong khaini buhuk no jajak mani sai dai maya maya. Bisi ago lo chini dong. Oh my God.